Аԥсны аҵара аминистрреи Шохов ихьӡ зху Белгородтәи атехникатә университети ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ркоманда рыман Аԥсны иаҭааит. Ашкол хәыҷқәа рзы иҿыцу акоптер ҳәа изышьҭоу атехника аус шауа, насгьы уи ахархәашьа дырбарц азы. Мы дали меньшее количество вольт на мотор, мотор начинает вращаться медленнее, чем остальные, он наклоняется в сторону, где у вас мотор меньше. Понятно, да? Уи адагьы урҭ реизгашьа, а3D принтер аҿы уи асхема аҭыхра, ари зегьы ахәыҷқәа иддырбарц азы мчыбжьык инҭагӡаны иаҭааит Гагратәи лицеи-интернат. Аурокқәа мҩаԥыргон, анаҩс апрактика аҿын аус шауа ддырбон. Ас еиԥш иҟоу апрограмма Аԥсны ашколқәа рҿын раԥхьаӡа акәны имҩаԥгоуп. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа лажәақәа рыла, иахьатәи аамҭа азыҳәан ас еиԥш иҟоу аԥыргатә аппаратқәа ахархәара ду рымоуп, насгьы иахьатәи аҿар ибзианы ирыдыркылоит. Ҳара ҳаԥсҭазаараҿы ахархәара аиуа иалагеит еиуеиԥшым иԥыруа аппаратқәа, ари, нас, џьоукы-џьоукы убыс ргәы иаанагоит, еиҳарак ари аибашьра ахырхарҭа иазкуп, аха уи адагьы иахьатәи аҳәынҭқарраҿ иара, аекономикаҿ иара аҿы ахархәара бзиа амоуп. Убри аҟнытәи, ишазгәасҭаз еиԥш, ҳҿар, ҳҵаҩцәа рыбжьара иҳаракуп аинтерес абри аганахьала. Раԥхьатәи ҳусеицура алҵшәа акәын, убри аҟнытәи иаҳнарбазгьы рацәоуп, иҵегь иацҳҵаша рацәоуп, иааиуа аҵара шықәсазы иаҳа инеиҵыху абарҭ ахырхарҭақәа, аинженериа, афизика, аинформатика ҳәа абарҭ амаҭәарқәа еидызкыло, адырратә интенсивқәа рымҩаԥгара ҳгәы иҭоуп, ишаҳбаз еиԥш, аҵаҩцәа аинтерес рымоуп, аҟыбаҩ рылоуп, иара ҳара ҳҩызцәагьы ишазгәарҭаз ала, ирнасла ирыдыркылоит абри аматериал. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ас еиԥш иҟоу аурокқәа даара иргәаԥхеит, ацәаныррақәа рацәаны ирзыннажьит, иддырбеит аԥыргатә аппарат злашьақәгылоу, уи аус шауа, иара убас апрактикаҿы иддырбеит уи аус шадулатәу. Ари амчыбжь азы даара ирацәаны иаҳдырит, иаҳбеит адронқәа ртәы, даара интерес змаз алекциақәа рҿы ҳтәан, даара иаҳгәаԥхеит, аматериал еилаҳкааратә иҟан. Аинтерес ҳкит 3D моделирование аҿы, сара даара бзиа исгәаԥхеит. Избан акәзар, иҿыцу акоуп, уаҳа уиаанӡа изымбаӡацызт. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу иҿыцу апрограмма ахатәы уадаҩрақәа амоуп, аха аҵаҩцәа иахьынӡарылшоз уи еилдыргеит. Агәра ганы иҟоуп ари аҩыза аурокқәа иаҳа ирацәахоит ҳәа. Дамеи Акышба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.